Крымско-татарские народные сказки в переводе на русский язык, что мы и постарались сделать. Эта книга в чем уникальна, то что это, во-первых, сказки, это кладезь, огромный кладезь народной мудрости, фольклора. Это то, что нас определяет как крымских татар. Nege esaslanıp? Birinciden, bu evelden qalğan fotoresimler, mına, tamam keçken asırnıñ yigirminci seneleri aytsam da olur. Soñ gravüralar, bu da çoq tesir etti işime. Ve men endi tekrar aytayım, farsiy miniatüralar, olar pek tesir etti. Tamam adamlarnı degil de, etrafını nasıl şekilde resim eteyim, tamam bu sualge olar cevap berdiler.